أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. الفصل الخامس في البخل وحب المال. Pasal yang kelima daripada penyakit yang ada di dalam hati kita yang membuat kita dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menyebabkan kita jua disangiti oleh manusia dan makhluk-makhluk Allah, yaitu pada menyatakan bakhil, kikir, engken. Dan sababnya di antaranya kasih akan harta, cinta, suka sama harta. Adapun bakhil wa hubbul mal, yakni bakhil dan kasih akan harta, maka yaitu sifat yang dicela oleh syarak. Yaitulah si bakhil lawan cinta lawan harta ini sebesar-besar yang membawa kebinasaan di dalam akhirat. Karena firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة." Dan jangan engkau sangka akan orang yang kikir dan barang yang memberi Allah akan mereka itu daripada anugerahnya, yaitu kebajikan bagi mereka itu. Jangan. Jangan kita maanggap urang nang sugih karena engken itu urang baik. Orang yang mewah karena engken itu jangan kita anggap baik. Tetapi yaitu kejahatan bagi mereka itu karena kikirnya. Lagi akan dikalungkan akan yang dikikirkan mereka itu. Seluruh harta kemewahannya bakal dikakalungakan Allah kena di atas leher mereka itu pada hari kiamat. Oleh karena itu, yang kita muliakan adalah ilmu dan ulama, bukan harta dan orang kaya. Bukan. Jangan memuliakan orang karena hartanya dan karena kayanya. Muliakan orang kaya karena agamanya, karena ilmunya. Kita banyak yang tertipu. Hidup mewah itu beruntung. Iya nang lalu mengumpulakan lawan duit, mencari ke sana kemari. Jaka kawa tu bisi rumah mewah, bisi mobil 100 buah, 200 buah mewah, baju mewah. Pokoknya saraba sugih. Tatapi inya jadi kaya itu tentunya karena inya memikirakan dirinya sendiri. Seandainya inya sampat-sampat memikirakan fakir miskin, paling kada babagi rata. Paling kada. Tetangga nang di sebelah rumah kelaparan, paling kada inya makan, tetangga nang lapar tu makan jua, tu paling kada. Urang nang hidupnya saraba kekurangan, paling kada diperhatikan oleh inya. Walaupun sama-sama nyaman, apalagi akhlak asal urang nyaman biar ai sorang, kada kaya urang. Hidup mewah membuat inya tertipu, kada sawat memperhatiakan urang lain. Kemewahan menipu dirinya. Kesombongan membunguli hatinya. Sombong itu pang nang membunguli. Mewah itu pang nang menipu. Sombong tu asa harat pada urang. Jadi identiknya, ujar urang wahini, identik tu kawannya jengkrek kah? Apa? Identik. Kakawanannya nih harus mewah. Karena munnya sombong kada mewah, apa nang disombongakan? Gengsi kalau kada mobil mewah. Wah. Dibungulinya oleh mewah. Dibungulinya habis-habisan tu pang. Akhirnya hati urang nang sombong hati, gengsi. Kalau misal hati tuan guru nang sombong, misal sombong, hati tuan guru nang sombong diambili urang babajai bamamai. Nya hatinya sombong. Lalu timbul rasa sabab sombong tadi gengsi. Urang besaruan maambili babajai, bulik nyawa bungul ai. Unda ni tuan guru basar. Wah, gengsi. Urang maambili tuan guru tu pakai mobil mewah. Wah, inya sombong. Gengsi, apalagi nang datang maambili bebeca. Kenapa? Sombong di hatinya, mewah menipu inya. Dibungulinya. Rumah nang penting tu kan kuat. Sabarapa pian kawa maolah rumah? Baapa jua begonol-gonol. Urangnya beduaannya di rumah. Ruang tamu misalnya 20 kali 20. Beduaannya aja di rumah saganang apa jua. Buka majelis kada jua, menyambut tamu kada jua, hari raya ja sorang, belang kada kuitan, kada kuitan nang belang kada sorang nih. Bolah ruang tamu 20 kali 20. Hah? Harus mewah. Lapisannya pulang keramik nang mahal. Lampu hiasnya pulang berlian. Harus mewah. Itu ada engken di dalam hati. Cuba sawat bapikir pakir miskin tu di higa mahiga keluarga. Kadanya mau pang nang kaya itu. Labihan guru ai duit, timbai ka akhirat bedahulu. Beduaan aja di rumah, kamar, andakan ranjang, andakan lemari, sudah ai. Baapa jua baluas-luas kamar. Sembunyian kah, baajakan kah lawan bini. WC-nya pulang, oka bila baduduk taguring. Dibungulinya oleh mewah. Kalu pang urang nang mewah hidup, nang bungul agama, senang hatinya, kada. Ngaran gin bungul di agama, kada basyukur. Lantaran kada basyukur, biar inya paling mewah di kampung situ, ya tatap kada senang hatinya. Kanapa? Karna inya kada basyukur. Parasanya kurang haja melihat rumah urang tamewah pada sorang, asa dikerokot dinosaurus. Melihat pulang kamar terbaik pada anu ampun sorang, asa dikerokot datunya dinosaurus. Sangkal, pusang, sakit hati. Khairul umur awsatuha. Nang sadang-sadang aja. Santai. Tuan guru tu misalnya, ya Allah, diambili urang pakai mobil mewah, babuat sidin. Diambili urang babajai, babuat jua sidin. Kada masalah. Diambili urang bajalan, hakun jua sidin. Kenapa? Kemewahan kada pernah menipu hati. Nyaman santai. Nang bubuhan turun ke majelis nih, bajalan hakun jua ka sini. Basapida oke jua. Bakandaraan oke jua. Bamubil oke jua. Dimapa? Kada masalah. Santai. Di mana aja duduk santai. Bacari, bapanas, bahujan, sugih, batu dihias ai rumah, diri, harta, sawat sekampungan madahkan inya sugih. Bahkan sekampungan madahkan inya sukses. Kata Al-Quran, "Wala yahsabanna alladzina yabkhaluna bima atahumullah min fadlihi huwa khairan lahum." Jangan kau anggap orang kaya yang mewah itu karena kikirnya inya kaya, karena kikirnya inya mewah, jangan kau anggap dia beruntung. Akan dikakalungakan Tuhan kekayaan dan kemewahannya itu kena di negeri akhirat sebagai adab bagi dirinya. Mauntungakan parasa inya, malah marugiakan. Han. Cuma kita bah belajar agama misalnya kaya Quran nih, lalu ai lagi jangan basasambat. Tu sugih tu tapi buntung jua nitu jar. Itu hiri ngarannya. Kita menjaga diri kita, jangan menganggap hidup tu harus sugih. Jangan bapikiran hidup tu harus sugih, harus mewah, jangan. Jalani apa adanya. Jangan, unda harus sugih, unda harus mewah. Mun berhasil. Mun gagal pang, ya nang sakit hati baumuran, kada suah menikmati nang ngaran nikmat tu, kada suah dirasaakannya, napa gagal tarus. Jadi nang penuntut kaya kita-kita nang ini, santai aja hidup tuh. Pokoknya ikam bagawi, nang bagawi di kantor, bagawi gaji misalnya 750 sabulan misalnya. Nah, mayu-mayuakan. Mayu-mayuakan. Nah, handak labihannya banyak ikam jua. Handak sadikit labihannya ikam jua. Handak mampas ikam jua. Handak tahutang ikam jua. 750 tadi. Ikam nang manyudahinya. Nukar baras berapa litar, nukar rokok berapa bungkus, nukar gula berapa kilo, nukar uyah berapa kilo. Ya nang panyangitan nah. Nah, sorang nih. Amunnya nukar itik tiap hari lawan nukar kapala sapat, nah lain. Lain. Amun nukar itik hari-hari bisa tahutang tak? Tujuh setengah tak? Amun nukar kapala sapat, nah bisa mempas atau labihan. Atau maginnya nyata labihan nukar sapat seikung bila makan kunyungakan. Mbah tu banyak takunyung sapat tadi hampas-hampas di nasi. Cacapannya tu kan misalnya uyah wadi, belimbing tunjuk, parawit beli lima bigi, pirik mintu nah. Jadi sapat ni kunyungakan. Ya kalo, buati banyu panas ngilu kuku ngitu nah. Oh, kunyungakan. Ambil banyunya, buat ke nasi. Jadi anu, sinduk. Sapat jadi sinduk. Nah. Jadi handak merasai jua sapat, kucup kepalanya mintu. Nyata labihan duit. Ikam nang wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Atur kahandak sesuai kemampuan. Kada mau menderita hidup. Berapa bisi duit, atur kahandak. Bilanya kawa malabihakan duit, sugih ham sudah. Kawa basadakah, kawa nulungi urang. Amun nang dasar handak makan nang harat-harat saja, makan ayam kentuti. Kada mau makan kecuali ayam apa tu nih, Kentucky. Oh. Atau misalnya makanan ayam panggang, oh, itik panggang, oh, hadangan panggang, saraba panggang. Hah? Maka pulang hobinya nih makan di restoran. Kada mau makan di warung-warung, apalagi di rumah. Kenapa? Kada bisa bemasak. Oh, di restoran, penampilan kaya urang beduit tuh pang. Dompet isinya KTP wara. Koyo, nya urang koyo, orang sombong, lalu handak bemewah-mewah. Padahal nang dimewahakan tu nang apa dah? Makan di restoran, koler lah, kaya urang sugih jua. Teh es. Itik panggang. Nasi goreng. Ayo. Dah datang. Lading, sendok, garpu. Pakai latik di bawah jua. Urang harat. Urang harat tadi pang. Lading tangan kanan, garpu tangan kiri, sendok di muntung. Bari supan sudah, nah koyo. Dah, nyucuk daging itik kaya. Tung, melacuk. Kada usah bakoyo-koyo. Mun patuh makan batangan, batangan, jan tatahu muha, muha ikam jua. Kanapa garang harus urang nang digayat, nang dicucuk pakai garpu, ini nang digayat, nang lapas pada garpu. Jadi sehiris daging itik tuh, cucuk di hujung sini, gayat di hujung, nang gonol ni nang disuap, maginnya manampaiakan kabungulan. Nasi pulang, oh. Garpu, lading. lawan garpu makan nasi. Harat banar. Koyo, sepatu, baju masuk ke dalam, selawar gin selawar jin. Rambut, kolera, suruyan. Penghapus, plok, bejambul. Karena babacaanku ni disampaiakan di YouTube di mana-mana, jadi ku matii. Ini kada bagus didangar oleh seluruh Indonesia. Mbah, iya lah, memberi supan. Kada koyo, orang koyo, orang sombong tuh mau kayak mewah, apa-apanya, padahal napa dah. Katuju makan di restoran. Oh, ayo. Baju tu katuju nang larang-larang. Pang julungi urang baju buruk, mamainya. Urang menjulungi tuan guru tu jar baju nang bagus-bagus, jangan nang rabit-rabit. Bemamai. Apa gerang? Jangan kamu anggap orang yang kaya dan mewah itu beruntung. Sesungguhnya mereka, harta yang mereka miliki, yang mereka engkenakan itu nanti dikekalungakan oleh Allah bernyala-nyala dengan api neraka di gulu mereka sendiri. Nabi lagi bersabda, "Iyyakum wal bukhla fa innahu ahlaka man kana qablakum." Takuti oleh kamu akan kikir, karena bahwasanya ia kikir membinasakan akan orang-orang yang dahulu-dahulu daripada kamu. Dan lawan bakhil itu yaitu sakha, yakni murah hati. Murah hati ini sifat kepujian yang dipuji oleh syarak seperti firman Allah, "Wa man yuqa suhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Barang siapa dipeliharakan akan diri daripada kikir, maka mereka itulah yang dapat kemenangan di dalam akhirat. Dan sabda Nabi lagi sallallahu alaihi wasallam, "As-sakha'u syajaratun tambutu fil jannah, fala yalijul jannata illa sakhiyun, wal bukhlu syajaratun tambutu fin nar, fala yalijun nara illa bakhilun." Murah hati itu satu pohon kayu yang tumbuh di dalam surga. Maka tiada masuk surga melainkan orang yang murah hati. Dan kikir itu satu pohon kayu yang tumbuh di dalam api neraka. Maka tiada masuk ke dalam neraka itu melainkan orang yang kikir. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-sakhiyyu al-jahilu ahabbu ilallah minal abidil bakhili." Orang yang pemurah hati, yang jahil, kada tuan guru, terlebih kasih kepada Allah daripada orang yang abid, yang alim, yang ahli ibadat, yang jadi tuan guru, tetapi yang kikir. Tuan guru hebat kelak, tapi engken. Ada urang kada tuan guru, tapi pemurah, hebat nang pemurah ningitu, walau kada tuan guru. Artinya, ujar guru, ini hadis memberi pendidikan kepada tuan guru, tuan guru. Jangan engking. Karena banyak tuan guru, tuan guru engking. Duit nang didapat barian urang jua. Duit nang diperoleh sadakah urang jua. Sorang kanapa jadi engking? Aturannya tuan guru, tuan guru, nah, memulai membari makani urang, tuan guru tu bedahulu aturannya. Nang katuju meminumi urang, tuan guru. Nang katuju membari makan urang, tuan guru. Nang katuju membagi-bagi duit, tuan guru. Aturannya. Ini kada, malah tabalik kok. Tabalik kok. Tuan guru saruan malah betetagih makanan. Kena lah bila nda datang ke situ lah, awas nyawa bila kada membari nyawa makanan nang nyaman, nda kada datang lagi ke rumah nyawa. Uma jar nang miskin ini bungulnya. Kami ini baacara sudah behutang, behutang bungul banar, sidin betetagih ha pulang. Ih, ih. Banyak tuan guru nang engken. Artinya kada seikung bedua tah. Nah, jadi nang jadi khatib, jadi penceramah. Nah, baojek betetawaran, sorang babulang, adalah memberi supan agama. Karas berapa, Jek? 2000 jar ojek. 1000 gin nya. Nyawa melihat kada? Nda ni tuan guru mulai. Tuan guru, tuan guru jar inya, becari, becari. Ujar guru Juhdi, tuan guru lagi nang bapamurah aturannya. Pian ni lain guru Juhdi nih. Hah? Harusnya bila sorang nih baojek labihi. Urang maandak 10, julung 20, ikhlas inya menerima, yakin menakuk. Betul kan? Kada perlu ikhlas kah inya menerima, kada usah ditakuni. Nah, ikhlas kah nyawa nerima, kada usah ditakuni, babungulan. Inya minta 10, julung 50, uma himung inya. Sorang duit labihan jua. Lawan alhamdulillah, rasanya aku yakin nah, 1000% yakin, kada pernah tuan guru tu kasulitan duit. Ya kada? Kada ada. Jangan tuan guru, nang kada tuan guru gin kada suah kasulitan duit. Kada gagampangan duit 5 rupiahan masuk ke sini nah. Kasulitan duit ngarannya. Kada pernah kasulitan duit, paling kasulitan nasi, kasulitan wadai. Oleh karena itu am, nang pemurah-pemurah itu nang disayang Tuhan. Dari karena itu, nang pemurah ni dianggap urang sugih. Ya nang datang kena tu, nah, ulun ni guru ai banyak hutang. Imbah tu pang, ulun jujur aja lawan pian walau berat mengucapkan. Apa gerang? Tapi jangan maanggap pian. Apa gerang anunya? Amun kawa minta duit ulun. Bayariakan hutang ulun. Jadi jar tuan guru, kadada duitnya aku. Kada madai. Pian ni banyak duit. Babagi ke situ kamari, kada mungkin kadada duit. Justru ku bagi-bagi kadada duitnya. Habis. Nah, orang pemurah tuh iya nang dikira orang sugih. Padahal misalnya seorang bari 10 ribu, 20 ribu lawan orang, 50 padahkan orang. Maka nang katuju mahurung nang manusia, nang orang-orang ini dihurung pang, kena datang pulang sikung. Duduk aja. Bulik dah. Apa? Maka ada nang datang minta bayariakan hutang, minta tukarakan tiket ke Aras. Ayo, ada nang datang jam 1 malam. Gendah lawang nang kaya kiamat. Bangun aku. Lihati, ada apa? Isuk ulun nak berangkat ke mana? Ke Aras. Jadi handak nukar tiket malam ini. Kada bungul-bungul aku jua pang nah. Bahari tu kadada lagi nang online tiketnya, kadada. Jam 1 malam di mana ada orang bajual tiket? Gogodoh gin kadada, tapi ada bajual, apalagi tiket. Gogodoh gin kadada, tapi ada bajual orang jam 1 malam itu, apalagi tiket. Itu ujian orang pemurah. Selain ujian sayang duit. Ujian pertama orang nang berduit tu sayang lawan duit tu ujiannya. Nah, unjat-unjatan. Bejakat tu amunnya nang bejakat sajuta nyaman ai. Bejakat 2 juta masih nyaman. Coba jakat ikam 50 M. Lo bapikir ai, kamana jar membagi ni jar. Aku ulun bingung guru ai jar. Jadi tuan guru sini nda maambil ya. Oh, jangan pian, jangan, jangan jar. Membagi handak bebanyak-banyak orang, mun 50 M tu lah misalnya urangnya besepuluh, berapa M seorang, Pak? Berapa? Lima lah. Nah, kiawi fakir miskin besepuluh aja. Nah, julung 5 M, 5 M, 5 M, 5 M. Berikan dah. Apa nih nya? Ambil ampun nyawa. Bacaan doa. Dah. Sehari tuntung. Ini sibuk. Jakat 50 M bagi sibuk. Urang makan bejajal. Mulai Banjar sampai ke Halabiu. Antriannya nih. Ajal dapat sekali duitnya sibuk. Maka baucap pulang, jangan pandang duitnya, pandang pahlawannya. Oh, jar. Kaengkenan. Itu kiau urang, anggap aja 50 jua, sa-M sorang. Kiau nang fakir miskin, nah, sa-M sorang, nyaman inya bahinak. Bausaha handak bawarung kah, nukar kandaraan kah, maojek, nukar mobil kah, manaksi. Nah. Handak nangapa kah inya, pokoknya sa-M ini kada sibuk. 5 bulan kada habis bagi jakat. Sampai ke sana kemari, han. Kaul nang doif, nang muktamad, kada bulih jakat dipindah-pindah. Nang muktamad, mun di Banjar, di Banjar ni jua bajakatnya, baapa ka negara Arab situ? Engken barajut. Almarhum Guru Seman. Almarhum Guru, kalau orang tu engken, berelaan kita dunia akhirat, batamu di akhirat ja sidin. Kada mau bakawan sidin, orang engken tu menyakiti. Ai, ikam aja bakawan orang engken, datang ke warung, siapa membayari? Ikam. Bakawan orang engken. Bamasakan, babuat lah inya. Daharapan, makan pang. Panggancangnya, nya engken. Ngalih mangawani urang engken, iya tu tak, iya urang bahari jar, napa jar, anu, di apa? Dibawa menumbusi, ya kah? Ditinggal menawaki. Hah, kayapa guru jalan keluarnya jar? Dibuat ke guru ai ka jukung membuntusi, ditinggal menawaki. Jauh-jauh jaku jukungnya kada kawa menawakinya. Bangalih. Nyawa jua parak, kawanya manawaki jua jauh-jauh, kada kawa manawakinya. Bujur jua guru lah, jar. Hingkin barajut, manghapus. Banyu diganggam jurang kada titik. Saking pisitnya mingkuti banyu. Iya. Hantu baikung. Kenapa? Karena Allah marah sama orang engken. Surga marah sama orang engken. Haram bagi orang engken masuk ke rumah unda, ujar surga. Ayo. Rasulullah pun marah kepada orang engken. Jangan baparak di masjid unda, ujar Nabi. Ayo. Yakni, orang yang jahil, yang murah hati itu terlebih baik daripada orang yang membanyakakan akan berbuat ibadat tetapi kikir, dan jika ia alim sekalipun. Han, iya. Tabagus nang pamurah. Jadi, ini nah ada jar habar, nah ini habar aja pang lah. Bulikan di majelis ni kikiawinya ti tiga ampat ikung urang, suruhnya singgah ka warung, makaninya, bayarinya. Hah? Tiap malam anu Ahad ni nih. Kena ada jua nang singgah di manakah, makanan. Bubuhan kita ni ngaran dibayari, ya Allah. Ikhlas banar. Nang ngaran patuh mahantup ampun urang jua katuju. Ada jua pulang nang hakun haja kesian, tulak nih. Bamotor, motor biasa aja, unda minyaknya. Oh, ayo kesian. Bah handak anu pamurah di minyak barang, berapa gerang bensinnya jar. Kena unda supirnya jar. Nang saikung supir tu berokok, unda nukarakan rokoknya jar. Mon, masing-masing mamikirakan. Lalu duit kada takumpul, lalu santai hidup. Kenapa jadi kada takumpul? Di sini kada takumpul, kena di akhirat kacak darau. Kacak darau. Hari-harinya manabung ka akhirat. Ada nang urang engken nang ini, wah, kada talihat manabung. Hari Jumahat tu celengan, dicelenginya aja. Nah. Ya apa dibuatinya duit? Dicelenginya banar. Nah, tiap Jumahat tu celengan, Pak. Nah, bila lewat celengan, celenginya. Kada lalu mengeluarakan duit tu nah sagan membari urang tu kada mau. Salah apa gerang? Beuntung lagi. Bahkan para orang-orang saleh, asbaha ghaniyan wa amsa faqiran. Isukan mereka baduit, sore habis duit sudah dibagi-bagi. Nang labihan maksudnya. Ada lagi wali nang bila malam hari handak guring bajajanak dulu. Bila pina ada nang lalabihan harta, kada mau guring kecuali dibariakan dulu lawan urang. Bujur jua. Tuan guru, tuan guru tu dahanu dibari urang wadai, dibari urang buah, dibari urang iwak, dibari kajal ja ka kulkas, basi iya. Coba bariakan lawan urang, urang mantuk. Makasih guru, nya. Wadai bari urang misalnya sederum. Sagan nangapa jua? Mamakan sedikit kalau nah guru jar mambari pian supaya pian rasai sedikit barang jar. Nah, bah, sudah ai, sebuting gak rasai. Sisanya nah bagi. Kenapa jua? Nang dibagi tu nah ampun sorang. Bariakan. Pisang bari urang misalnya 20 sikat. Lawan sikat-sikatnya pulang. Kada apa-apa jua bagi. Nah, apa susahnya? Iwak bahanu, no, kambing seikungan bariakan urang hidup-hidup. Ungul banar jar tuan guru, menyembelih kada bisa unda nang kaini, menyiangi kada bisa, arah hadiahnya kambing seikungan. Disimpani, kapala disimpani, batis disimpani, umus. 15 bulan kada sing habisan kambing nang itu dalam kulkas. Imbahnya dibuka, tutup. Bariakan pang lawan urang, batisnya kah, kapalanya kah, parutnya kah, dagingnya kah. Kada tamakan jua sorang, apalagi sudah tuan guru penyakit darah tinggi. Kada kawa nah makan kambing, lalu raum aja, mahutbah gin karabah. Beceramah anu jua. Nah, mudah-mudahan lah, jangan ada nang engken lagi lah. Itu engken tu ja penyakit liwar nakalnya sudah. Apalagi pulang selain engken, maakal. Jadi duit sorang ni nah kada keluar, duit urang nang dilelek. Tangga sorang disimpani, tangga urang dijual. Kada disintak lah, dijual, ambil duitnya. Nah, jauh lalu nang tangga sorang julung, hancur, habis. Patah, baiki. Urang minjam tangga, julung, batu kasing membulikakan. Berelaan lah ja waktu meminjam nah. Dasar mencuntan. Hadang-hadang sore, kenapa tangga ni kada sing bulikan? Jadi jar nang bini jua gerunum-gerunum, pian jua pang maminjami lawan urang nang kada dikenal. Curang bapikir dulu maminjami tu. Kada, jar sidin, aku ni yakin haja tangga ni kada bulik. Kadada haja. Mun maminjami lawan urang nang dikenal tabulik ai. Kada, jar sidin, tangga kada kawa bulik. Tapi inya handak bulik tangga lah, bajalan minta soronganan lah, kada mungkin. Membari itu bisa dengan sorang menjulung, bisa urang maambil. Bariakan daranai. Turun ke masigit, justru itu jaku, mun kada tahan hati basadakah, sandal tu nang sadang-sadang aja larangnya. Kecuali kam tahan hati ya. Sandal nang misalnya sabalah aja sajuta, berarti dua balah 2 juta nih. Ya kalo, turun ke masigit, ikam tahan hati, ayu ha. Naik ke masigit, narakan ceramah, bulik daripada ceramah, hilang sandal. Jadi jar ikam, kubariakan. Wah, ayu ha, mun tahan hati. Silakan, bagus lagi. Nah, aja lingai, dari doakan nya dunia akhirat, mudahan muak darah. Han, tapi nang kaya itu hujungnya, tapi nang kaya itu hujungnya, tapi merelaakan, tapi muak darah didoakan. Munnya kada tahan hati, nang sandal seadanya ja. Ya kalo, maling ni bahamburan, tahu kan ikam. Di mana-mana, di aras ada maling, di langit pertama ada maling. Nah, di langit kedua, inya pura-pura kujuk-kujuk, kujuk-kujuk, nangapa nang dicari? Handak maambil helm urang lah, handak diambil. Kan, jadi bubuhan nang, mentang-mentang bubuhan nang penuntut ni bubuhan hati nang lamah lambut. Nang bilanya helm tu diambil, senyum aja. Kenapa? Buruk. Coba mun hanyar, dicarii jua, kasian. Apalagi utang pulang balum telunasi. Helm larang, nah, diikat sudah, nah, trak, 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 bakunci sudah, nah, tataknya. Maling ngarannya, makanya maling tu hatan urang bulikan nang bagurumuk nang itu, inya bakajal, batapih babaju putih, bakupiah putih jua. Kena duduk di warung tu, han, urang nang ini asik makan, HP, kitab, tas, andak di meja nang makan nih. Babaya mambayari, hilang HP dah. Cuntannya maling. Maka pintar batukupinya lawan sajadah, ambilnya HP. Han. Maling. Iih, mudahan nyo sadar aja lingai. Kalu pina aja pang lingai, nang bubuhan manuntut ni nah, inya bahati mulia, merelaakan lawan ikam maambil, menyedekahakan. Aku takutan kalu pina hatan ikam mancuntan, hatinya ni heng. Pas ikam maambil, hatinya heng, lalu kada mambariakan, bang, pukulinya ikam. Nah, iya nang bangkak muha nih. Hati-hati lingai. Urang kahilangan tu lingai anu, kada sadar diri lagi nya. Pukulinya tu pang. Guru tu tahu kah kada jar? Kada tahu. Aku mun sudah Bapandar bahapal, mun aku tahu, insya Allah nah digoreng urang aku. Ikam madahkan aku tahu penghinaan tuh. Guru tu tahu jar, sama ya madahkan aku tempe. Masya Allah. Membari itu bisa kita nyulung, bisa urang nang maambil, antara dua aja. Dijaga. Sandal gapit ka turun ke masigit sini, biar ha, jadi mun hilang, kurelakan dikau pergi. Atau nang kada baganakan hati tu nah, nukar nang anu tu, plastik gula. Kubaan ka batis sini bajalan, nyata kada kana najis, sampai ke sini mau tabuang padang sampah, nang puga di kantong cagar bulik kena. Balik. Tapi repot. Wahini dunia saraba larang. Bisa sudah. Nah, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma ja'alallahu waliyan lahu illa ala sakha wa husnil khuluq." Tiada menjadikan oleh Allah akan aulianya, melainkan cirinya wali itu murah hati dan baik perangai, kada penyangitan. Dan urang nang jadi kakasih Tuhan tu kada sayang lawan dunia, nya sayang lawan nang membari dunia. Apa jar ampunnya, digunaakannya. Nya ngaran ampunnya dunia ni Allah. Jadi jar Allah ini gunaakannya, lalu jadi kakasih Allah. Bah, urang tuh kita bisi kawan, menjulungi kita duit lawan urang nang itu, ya lah. Bah tu inya menjaga duit kita tadi, bah tu jar kita bagiakan ke sini julungnya, bagiakan ke sini julungnya. Pasti kita sayang lawan urang nang itu. Kenapa? Inya kada dibunguli duit, inya kada dibunguli amanat, ya lah. Nah, minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Nah, mudah-mudahan kita seberataan menjadi kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan berkat mari sama-sama kita bantu fakir miskin, kita perhatikan orang-orang yang kada berada. Jangan hanya memikirkan kemewahan diri dan selalu meningkatkan kemewahan hidup hingga kita melupakan fakir dan miskin, padahal mereka adalah sahabat, bahkan dingsanak kita seagama. Setidak-tidaknya kalau kada kawa membari harta, doakan mereka agar bisa nyaman hidup di dunia, lebih nyaman lagi hidup di akhirat. Wallahu a'lam.